He kanohi hou ki te kaunihera o Tauranga Moana. Ko taku mahi hou, he kaihautu mo te takawaenga i te Kaunihera o Tauranga Moana, ai, he, he tuku kānohi. He uri nō Tauranga Moana whānui, he ringa raupa, he wahine toa, ā, he kauhautū hou mō te moana. My role, the Takawaenga's role is really to bring our Tiriti partner, you know, hold them to account but bring them with us on our journey forward, one that is a bit more respectful of, of our moemoeā, of our wawata. So to be that tangata whenua voice, that mana whenua voice in council and make sure that the engagement is pono, make sure that uh, we are walking together in the journey and it's a respectful partnership, a, a true partnership. And just to be honest about what we, what our moemoeā are for our city, uh, and to carry, to walk those out, to walk in partnership and walk with the kaunihera, walk with the council and that, and that means the mayor, that means the new councillors that are coming in. Hōkai nei o taku tapuwae, Ko te hōkai nuku, ko te hōkai rangi, ko te hōkai a tō tūpuna. Hine matarau ahau, yeah, he, he nui ngā pūkenga ki te ao. Me te ture, yeah, I've got a background in commercial law. Once upon a time I was a lawyer. I have been an international speaker, kaikōrero. I wrote a story book, so he pūrākau anō. Um, Ahakoa he ngākau Māori ahau, he kōrero rerenga tahi, a heron of long flight, so I might have fair skin but my ngākau is Māori and to me that means being with, one with our people. Kei kō atu i te 50 ngā tāngata i huihui mai ki te whakatau, ā, ki te pōhiritia i a Mareroa, me te mea hei tā Mareroa kua noho hūmārie ia i runga i tēnei āhuatanga. Just humble, just blessed to be here, present in the moment. Koina te kaupapa. Pai rawa te kite atu i a koutou. E whaiwhai tonu ki ngā tikanga o a tātou nei tīpuna, o tō tātou nei moana. He maha ngā raru a ngā taumahatanga o te Kaunihera o Tauranga, engari kei te tū pakari a Mareroa kia hono ngā mahi Māori ki roto i tēnei wāhi. Tēnei whare whakaruruhau o ngā iwi katoa e noho ana i roto i tēnei whenua. Ko of that, ko te takawaenga is to hononga kanohi ki, you know, to have a meaningful engagement, that means hononga te whenua, hononga te taiao, a kanohi ki, ki te marae, ki te hapu, i te taha o taku uh, kuia kaumātua, and for us to be that voice for them and bring that back to the council. Kua tīmata te koromatua hou, te kaunihera hou o Tauranga, ā, kei konei a Stacey hei hāpai i te kaunihera kia eke panakū a Tauranga ki angitu. Ciara Williams, atu i Tauranga Moana, mā Aukaha.